بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, КагӀба рукъалда сорун тӀаваф гьабиялъе ругел шартӀазул ункъабилеб шартӀалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хӀежалъул рукнабаздасан цо рукну танани, гьеб рукну бацӀцӀунарин абун, жо хъвеялдалъун. Нехее дагьаб нахъа бачӀине бугин абун тӀадаб жо, жо хъвеялдалъун жиб бацӀцӀунеб. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, ГӀарафа магӀарда чӀей гореб хутӀарал хӀежалъул рукнаби, гьел рукнаби гӀумраялъеги рукнулъун кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, хӀежги гӀумраги гьабулеб къагӀида лъабго нухалдалъун бугин абун. ТӀоцебесеб ифрадалдалъун хӀеж-гӀумра бухьин, гьеб бугин абун нехеца цӀалана, цин хӀеж, хадуб гӀумра гьаби, кӀиабилеб таматтугӀалдалъун бухьи, гьебги бугин абун нехеца цӀалана, жинца цин гӀумра гьабун, хадусан хӀеж гьабун. Гьединго къираналдалъун хӀеж-гӀумра бухьи, гьебги бугин абун нехеца цӀалана, хӀежги гӀумраги кӀиялъе ниятги гьабун цадахъго бухьи абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, тӀаваф гьабиялъе анлъго шартӀ бугин абун, гьеб анлъабго шартӀалъул тӀоцебесеб шартӀ рацӀцӀалъи гьаби бугин абун, черх чури биххиялдасаги, каки чури биххиялдасаги, гьединго жиндир ретӀелалда букӀа, тӀаваф гьабулеб бакӀалда букӀа, черхалда букӀа, нажасаб жоялдасаги рацӀцӀалъи гьаби бугин абун. Гьединго кӀиабилеб шартӀги бугин абун нехеца цӀалана, хӀалкӀолев чияс жинца жиндир гӀаврат бахчи. Лъабабилеб шартӀги бугин абун нехеца цӀалана, тӀаваф гьабизе абун ният гьаби бугин абун, тӀаваф гьаби жибго жиндаго чӀун батанани, ай, хӀеж-гӀумраялде жанибе жиб кколареб батанани, тӀаваф гьабизе абун ният гьаби бугин абун лъабабилеб шартӀ. Амма хӀеж-гӀумраялде жанибе гъоб тӀаваф гьаби кколеб бугонани, гьеб тӀаваф гьабиялъе ният гьаби суннатаб бугин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ورابعها بدؤه بالحجر الأسود». Гьеб тӀаваф гьабиялъул, ай КагӀба рукъалда сорун сориялъул шартӀазул ункъабилеб шартӀ бугила, жинца гьеб тӀаваф гьаби байбихьи, ХӀажарул Асвад абун чӀегӀераб гамачӀ бугеб бакӀал ккола гъоб КагӀба рукъалда. Нехеца КагӀба рукъ квегӀаб рахъалде ккезеги гьабун тӀаваф гьабизе ккола. Гьеб квегӀаб рахъалде КагӀба рукъ нехер ккараб мехалъ, доба нуцӀа буго, доб нуцӀалда нахъехун аскӀоб ккола гьеб ХӀажарул Асвад абун гамачӀ бугеб угол буго КагӀба рукъалъул. Гьеле гьеб ХӀажарул Асвад абун чӀегӀераб гамачӀ бугеб уголалдасан КагӀба рукъалда сорун сорди байбихьизе тӀадаб буго, гьеб шартӀ бугила ункъабилеб шартӀ. محاذيا له في مروره ببدنه أي بجميع شقه الأيسر. Кин гъос гъоб ХӀажарул Асвадалдасан тӀаваф гьаби байбихьилебин абунанани, жинца данде битӀи гьабун, жиндир къаркъалалъул квегӀаб рахъалдалъун, ай квегӀаб хьибил жинца КагӀбаялдехун буссинеги гьабун вихьунеб хӀалалъ, гьединан гъоб ХӀажарул Асвад абун чӀегӀераб гамачӀалде данде битӀиги гьабун, жиндир сахабго квегӀаб рахъал къаркъалалъул вихьунеб хӀалалъ, гьединан гъоб ХӀажарул Асвадалде данде битӀиги гьабун, жинца тӀаваф гьаби байбихьи бугила. وصفة المحاذاة أن يقف بجانبه من جهة اليماني بحيث يصير جميع الحجر عن يمينه. Гьанже Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, Гъоб ХӀажарул Асвадалде дандбитӀиги гьабун вилълъунеб хӀалалъ, жинца жиндир черхалъул квегӀаб хьибил гъоб ХӀажарул Асвадалдехун дандбитӀиги гьабун вилълъун, гьединан жинца КагӀба-рукъалда тӀаваф гьаби байбихьи бугин абуна нехеца ункъабилеб шартӀ. Гьанже хирияб къагӀида баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀегӀераб гамачӀалда дандбитӀи гьабиялъул сифаталъулъ. Гьеб чӀегӀераб гамачӀалда дандбитӀи гьабиялъул сифат бугила, гъос тӀаваф гьабизе байбихьулаго, жив чӀей буго, ай тӀаваф гьабулев чи жив чӀей бугила гъоб КагӀба-рукъалъул хьибилалда. КагӀба-рукъалъул хьибилалда жив чӀей буго яманияб рахъалдасан, ай КагӀба-рукъалъул рукнул ямани абун ккола, яманияб рукну, нехер квегӀаб рахъалде КагӀба ккезабураб мехалъ. Гьеб ккола доб ХӀажарул Асвад абулеб уголалдаса нахъехун бугеб угол ккола КагӀба-рукъалъул, гьелда абула ар-рукнул ямани абун. Гьеле гьеб рахъалда жив чӀей бугила КагӀба-рукъалъул хьибилалда, жиндир кинабниги ХӀажарул Асвад абулеб гьагъаб чӀегӀераб гамачӀ лъугьунеб куцалда жиндир кванараб рахъалда. Дун КагӀба-рукъалдеги вуссун чӀараб мехалъ, тӀаваф гьабизе байбихьулаго, КагӀба-рукъалде вуссараб мехалъ, дир гьумералдалъун. Цинги дун чӀелила гъоб ХӀажарул Асвад абун бугеб уголалда нахъехун бугеб угол, нехер квегӀаб рахъалда КагӀба абураб мехалъ, доб чӀегӀераб гамачӀ бугеб уголалдаса нахъехун буго цоги угол, ар-рукнул ямани жинда абулеб. Гьеле гьеб рукнул ямани бугеб рахъалдехун жив чӀелила. Доб ХӀажарул Асвад чӀегӀераб гамачӀ бугеб уголалда чӀечӀогун, гъолдаса нахъехун чӀелила жив КагӀба-рукъалъул хьибилалда, гъоб КагӀба-рукъалде гьумерги буссинабун. Жиндир ХӀажарул Асвад, гъоб чӀегӀераб гамачӀ жинде абулеб гьагъаб гамачӀ кванарахъалде кколеб куцалда жив чӀелила. Гьединан чӀезе хирияб бугила тӀаваф гьабизе жинца байбихьулаго. ثم ينوي ثم يمشي مستقبله حتى يجاوزه، فحينئذ ينفتل ويجعل يساره للبيت. Цинги жив гъодинан гъоб КагӀба-рукъалдаги вуссун, жинца гъоб кинабниги гъоб чӀегӀераб гамачӀ жиндир кванараб хьибилалдаги ккезеги абун, жинца ният гьабилила тӀавафул къудум гъоб батаниги, яги фаризаяб тӀаваф гъоб батаниги, гьеб тӀаваф гьабизе абун ният гьабилила. Цинги жив вихьинила доб ХӀажарул Асвадалдехунги вуссун, гъоб чӀегӀераб гамачӀалдехунги вуссун, жив вихьинила. Жинца гъоб чӀегӀераб гамачӀ бахинагӀан цеве вихьинила, цинги жив кванараб рахъалде сорилила. Жинца гъоб КагӀба-рукъи жиндир квегӀаб хьибилалдехун ккезе гьабилила. Дун тӀоцебе ХӀажарул Асвад абулеб гамачӀ кванараб хьибилалдеги ккезабун КагӀба-рукъалде гьумералдалъун вуссинила. Цинги дица ният гьабун, дун вихьинила гъоб чӀегӀераб гамачӀалдехун вуссун, гьеб чӀегӀераб гамачӀ бахинагӀан, цинги дун кванараб рахъалде сорилила, дица КагӀба квегӀаб рахъалде ккезабизе букӀине. Гьединан КагӀба-рукъ квегӀаб рахъалде кколеб куцалда дун кванариса сорилила тӀаваф гьабизе байбихьулаго. ولا يجوز استقبال البيت إلا في هذا. Гьагъаб тӀаваф гьабизе байбихьулаго гуронани, гьабизе байбихьун хадусан, тӀокӀа КагӀбаялдехун гьумералдалъун вуссине бегьуларил, вуссанани, гъолдалъун гъов цевехунги ананани, гъосул гъоб гьагъаб тӀаваф махьуларила. ТӀокӀаб гьагъаб тӀоцебе тӀаваф гьабизе байбихьулаго, ният гьабун, жинца байбихьараб мехалъ, КагӀба-рукъалдехун гьумералдалъун вуссине бегьуларила дов. وخامسها جعل البيت عن يساره مارا تلقاء وجهه. КагӀба-рукъалда сорун тӀаваф гьабиялъул щуабилеб шартӀ бугила, жинца гъоб КагӀба-рукъ жиндир квегӀаб хьибилалдехун гьаби. КвегӀаб хьибилалдехун КагӀба-рукъ ккезабизе ккола тӀаваф гьабулев чияс, гьеб шартӀ буго, тӀадаб буго. Жив вихьунаго жиндир гьумералда дандбитӀун, гьумералда дандбитӀун цеве-цеве вихьунаго, КагӀба-рукъ квегӀаб хьибилалде ккезабизе шартӀ бугила, щуабилеб шартӀ. فيجب كونه خارجا بكل بدنه حتى بيده عن شاذروانه وحجره للاتباع. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀадаб бугела КагӀба-рукъалда сорун тӀаваф гьабулев чи, жив КагӀба-рукъалдаса къватӀивхун вукӀине тӀадаб бугела тӀаваф гьабулаго, жиндир кинабниги черхалдалъун, жиндир кинабниги черхалдалъун КагӀба-рукъалдаса къватӀивхун вукӀине тӀадаб буго тӀаваф гьабулев чи, КагӀба-рукъалда жанивхун ккезе бегьуларо. Жеги-жоги жиндир коралдалъунцин гъов КагӀба-рукъалдаса къватӀивхун вукӀине ккола. Шадарват абулеб КагӀба-рукъалъул къед буго, гӀодоб эхебеги балагьизабун гьабураб. КагӀба-рукъалда гӀодоб бугеб къед буго. Къокъаб къед буго гьитӀинаб, гьеле гьеб къедалдасагицин кинабниги къаркъалалдалъун, жеги-жоги жиндир квераздалъунцин гьагъаб къедалдасагицин тӀаваф гьабулев чи къватӀивхун ккезе кколела гъоб КагӀба-рукъалдаса. Гьединго ХӀижр абун буго, КагӀба-рукъалда аскӀоб гьабун бугеб къед ккола гьеб. Гьеб ккола гъоб КагӀба-рукъалъул нуцӀа бугеб рахъалдасан цебехун кколеб, кӀиябго рукнуялда гьоркьоб гьабун бугеб къед ккола гьеб. КвегӀаб рахъалде КагӀбаги ккезабун чӀараб мехалъ, нуцӀа бугеб рахъ халабун, гъолдаса цебе бугеб кӀиго угол буго, гьеб кӀиябго уголалда буго къед сорун абун гьитӀинаб къокъаб. Гьеле гьеб къедалдаса къватӀибхун гъосул коралцин ккезе кколела. Гьебги шартӀ буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъвихьиналъуло. Аварагасги гьединан КагӀба-рукъалдаса къватӀивхун жинца тӀаваф гьабунила. فإن خالف شيئا من ذلك لم يصح طوافه. Нехеца рехсарал шартӀаздехун КагӀба-рукъалда сорун тӀаваф гьабулев чияс данде ккункӀутӀи гьабунани, гьесул тӀаваф бегьуларил. Гъос КагӀба-рукъ квегӀаб рахъалда ккезабулеб гьечӀонани, яги доб ХӀажарул Асвадалдасан тӀаваф байбихьулеб гьечӀонани, яги адена тӀаваф гьабулеб букӀун ният гьабичӀонанани, яги гӀаврат бахчичӀонанани, гьесул тӀаваф бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وإذا استقبل الطائف لنحو دعاء فليحترز عن أن يمر منه أدنى جزء قبل عوده إلى جعل البيت عن يساره. Гьанже тӀаваф гьабулев чи жив вуссанани КагӀба-рукъалдехун дугӀа биялъе гӀоло букӀа, яги цогидаб жоялъе гӀоло букӀа, гьединан жив вуссанани, гьев цӀунейин абейила, жив гьединан КагӀба-рукъалдеги вуссун цевехун иналдаса. Дун вуго КагӀба-рукъалда сорун тӀаваф гьабулев чи. Дун цинги дугӀа биялъе гӀоло, мисалалъе босун, КагӀба-рукъалдехун гьумералдалъун вуссан. Дун гъодинан вуссараб мехалъ, дагьаб цо бутӀаялъцин гъодинан КагӀба-рукъалдехун гьумералдалъун вуссинги вуссун иналдаса цӀуне абейила. Дица КагӀба-рукъ квегӀаб рахъалде гьабиялде дун вуссиналде цеве, дун гъодинан КагӀба-рукъалде гьумерги буссинабун цо бутӀаялъ иналдасаги цӀуне абейила. Гьединан ананани, нахъе ине ресги гьечӀонани, дир гъоб тӀавафго холила, тӀаваф махьуларила. ДугӀа абулеб мехалъ дун гъовехун вуссанани, цевехун иналда цеве дун вукӀардухъан кванариса соризе кколила квегӀаб рахъалде КагӀба абиялде. Гьединан соричӀони дир КагӀба-рукъалда сорун тӀаваф гьаби махьуларила. ويلزم من قبل الحجر أن يقر قدميه في محلهما حتى يعتدل قائما. ТӀадаб бугела гьев чиясда, жинца гъоб ХӀажарул Асвад абулеб КагӀба-рукъалъул уголалда бугеб гъоб гамачӀалда убач гьабурав чиясда тӀадаб бугела, жинца жиндирго хӀетӀе жиндир бугеб бакӀалда чӀезе гьабизе, жив вахъун чӀун витӀун чӀезегӀан. Гьагъадинан убач гьабураб мехалъ, гъодинан гъов ине бегьуларил гьагъаб бакӀалдасан, жиндир хӀатӀал чӀун ругеб бакӀалдасан битӀахъе гъов цевехун ине бегьуларила тӀаваф гьабулев вугев чи, жинца доб ХӀажарул Асвад абун чӀегӀераб гамачӀалда убач гьабурав чиясда, гьагъаб жиндир хӀатӀал ругеб бакӀалда хӀатӀал чӀезаризе тӀадаб бугела гъосда. فإن رأسه حال التقبيل في جزء من البيت. Щайилан абунани, щегорехи гъосул гъоб ХӀажарул Асвадалда убач гьабулев чиясул бетӀер убач гьабулеб хӀалалъ, КагӀба-рукъалъул бутӀаялдасан бутӀаялда жаниб кколел. Доб къед абуна нехеца эхебехун балайзабун бугин абун, доб КагӀба-рукъалда гӀодоб. Добги гъоб КагӀба-рукъалдасан кколебхидал, убач гьабураб мехалъ, гъо убач гьабун витӀун чӀезегӀан гъосие цеве ине бегьуларила тӀаваф гьабун. Щай, щегорехи гъосул бетӀер КагӀба рукъалъул гъоб ХӀажарул Асвад абулеб гамачӀалда убач гьабулеб хӀалалъ, КагӀба рукъалъул цо бутӀалда жанив вукӀунила. Гъов цинги гъодинан вахъун чӀун витӀун чӀезегӀанго, убач гьабулаго цеве ананани, бетӀер нахъехун бачинегӀан. Дов цинги КагӀба рукъалда жанивги чӀун вукӀун вугеб хӀалалъ, жив цеве аравлъун кколела, гьеб мехалъ гъосул тӀаваф малъуларел. Гьелъ жинца ХӀажарул Асвадалда убач гьабурав чиясда хӀатӀар вугеб бакӀалда чӀезабизе тӀадаб бугила. وسادسها كونه سبعا يقينا ولو في الوقت المكروه، فإن ترك منها شيئا وإن قل لم يجزئه. КагӀба рукъалда сорун тӀаваф гьабиялъул анлъабилеб шартӀ бугила, гъоб КагӀба рукъалда тӀаваф гьаби букӀин якъинаб куцалда, точный куцалда анкьго нухалъ. Анкьго нухалъ точный куцалда якъинго КагӀба рукъалда сорун тӀаваф гьаби бугила шартӀ, анлъабилеб шартӀ. Гьединан анкьго нухалъ тӀаваф гьабизе ккола, тӀаваф гьабулеб бугонигицин карагьатаб гӀужалда, как базе карагьатаб гӀужалъ бугонигицин тӀаваф гьабизе бегьулел, гьединан тӀаваф гьабулаго, якъинго анкьго нухалъ тӀаваф гьабизе ккола. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб анкьабго нухалъул щиб букӀаниги жо, кигӀан дагьаб бугониги, цо галиялъ бугонигицин, гъос анкьго нухалъул гьабичӀонанигицин, гъосул тӀаваф гьабиялъ гъосие гӀей гьабуларел, цо гали бугониги камизабунани, гьелъ гьесие гӀей гьабуларел, анкьго нухалъ якъинаб куцалда КагӀба рукъалда сорун тӀаваф гьабизе ккола, гьеб бугила анлъабилеб шартӀ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьеб КагӀба рукъалда тӀаваф гьабулаго, гьеб анлъабго шартӀ нехеца тӀубазе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи.